Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg kwv luag txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no kuv zoo siab uas tau rov qab los ntsib sawv daws nyob rau saum huab cua YouTube. Kuv muaj lus yuav los nrog sawv daws tham thiab hais txog ob peb lo lus qhia rau sawv daws paub xws li no. Xav thov nqua hu rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws, thov nej tsis txhob qhia hauv tshuaj uas noj tuag rau tej tub tej ntxhais. Tau ho hais li ntawd vim hais tias thaum lawv tsis zoo zoo siab ces lawv zoo siab tias lawv tau paub los ntawm nej qhia, tab sis thaum lawv chim siab tuaj lawm, ib sij huam lawv cia li lob kiag hauv tshuaj ntawd los noj. Thaum koj qhia ces lawv tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi yom, ces lawv kuj tsis xav dab tsi thiab, lawv tsuas yog khaws paub rau hauv lawv nruab siab tias yam no yog tshuaj noj tuag, yam no yog tshuaj zoo noj cawm yus txoj sia no xwb. Tab sis thaum lawv chim siab tuaj lawm, ua li cas lawv tseem ua tsaug rau tus qhia thiab no puas yog? Ua tsaug hais tias zoo siab uas koj qhia kuv thiaj li paub, hnub no kuv thiaj li pom qab muab hauv tshuaj no coj los txaus kuv txoj sia no puas yog? Yog li ntawd, yeej yog lawv lob rau lawv qhov ncauj ntag, tab sis thaum lawv txoj sia tu lawm, yus yog tus qhia, yus muaj feem txhaum nrog rau lawv thiab. Yog li ntawd, lawv paub lawm hais tias yog yus qhia, yus yuav raug txim raug teeb meem los ntawm kev qhia tej yam tsis zoo rau tej tub tej ntxhais thiab. Yog li ntawd, thov nqua hu rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thov tiag tiag tsis pub tsoom niam tsoom txiv qhia hauv tshuaj noj tuag rau tej tub tej ntxhais. Kuv lus los ntsib sawv daws muaj li no xwb. Kawg no thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau lub xyoo tshiab no.